mo khadiposo ka Setswana. Kgatelelo ya maikutlo, depression wa re tlhorisa. Ka nako dingwe o tla utlwa ketelosolo go leletsa molodi. Kgatelelo ya maikutlo o sa ragaraga sepetsang botlhoko ba kobi. Ka nako dingwe o tla bona ekete go tsaya kgwele go ka kutlwisa mathata. O tla bona ekete mabitla ke legae le go tshwanetse. Ke ra re bannye ra imela re rwele bokete bo ka roba ntlo mokwatla. Kgatelelo ya maikutlo, depression wa re roba ka pelo tsa rona di jelwe ke motlhwa dintsi di phatla. Ke le direlela tsa go fisa dikgapa tlhabitsa maikutlo di a re kgerisa. Matsatsi ke ta ba dilelo solo a re lelekisa. Batsadi ditsala masika ba ka pelo ntsha matlho di kgapeng sono kwane ke se se tla senanaba. Paposengwe mongwe o tuma gareng ga dikeledi o ipotsa dipotso palela ke go di araba. Ra ra tlhetseraganya re kopa matla. Le rona re tshwaraganeng ka thata re nne ngatana e le nngwe kana ka tumelo le tshwaragano re matla. Mo khadiposo ka Setswana mo gaetsho kgatelelo ya maikutlo re ka e fenya, depression re ka e fenya mo khadiposo ka Setswana.